Wannear ik foar it earst sweve koe, dat wie doe't ik 15 jier wie en myn earste fiif bierkes op hie. Dankjewol. Hallo, we hebben nog niet gevlogen. Ik snap hjir niks fan Willem, hè? Wat moat ik hjir no? Ik sjoch mysels no stean, mar mar ik druk wol in kear. Hallo Friezen, hoe is it dermei? Mei my is it goed. Ja, hallo praten. Antsje no prate. Wy binne echte Friezen! Hey, hoi. Wij vonden het gisteren jammer dat er niet veel ballonnen kwamen. Maar we stonden op het dakje en we zagen niet veel. We doen de groeten uit Joure. Wij Wij ballonfeesten. En wij gaan er vanavond een leuke dag van maken. Dag. Fryslân is moai, prachtich. Do kinst alles dwaan watst wolst. En hjir op de ballonfeesten is prachtich. Ik fyn it hiel leuk hjir. Leuk! En myn freondintsje ek, want we hawwe hiel leuke dingen dien op de kermis. Kinst leuke spultsjes, je kinst hjir dwaan en hiel folle mear. Lol. Nou, wêr binne je kaam? We binne hjir eh, yn de buert op fakânsje en we binne hjir kaam om even nei de Jouster Ballonfeest te sjen. It liket ús wol leuk, dus we ha de hiele moarn sjoen nei eh, de Highland Games. We ha krekt de straalvogels zo sjoen. Dat, eh, ja, dat wie wol ynteressant. Ik tink dat we no wer even fierder gean. Moai bedankt. Wienen wol. Wy winskje jim allegear in hiele goede dei ta hjir yn Joure. It is strie en strie kutwaar. Der is net in sek oan en hjir binne sear weinich minsken. Doei! Hallo. Ik ben. Ik ben Marit. Ik ben hoe oud? 7 jaar. En ik kom uit? Amsterdam. En ik spreek helemaal geen Fries. We zijn hier bij de Friese Ballonfeesten. Doei! Oh nee, toch niet.